Beth yw cymwysterau TGAU? Mae cymwysterau tystysgrif gyffredinol addysg uwchradd sy'n fwy adnabyddus fel TGAU yn gymwysterau 2 flynedd sydd fel arfer yn cael eu hastudio gan ddisgyblion rhwng 40 ac 15 oed sydd mewn addysg llawn amser. Diben cymwysterau TGAU yw sicrhau bod dysgwyr yn meddu ar wybodaeth, dealltwriaeth a sgiliau hanfodol mewn amrywiaeth o bynciau. Cymwysterau TGAU hefyd yw'r sbardun ar gyfer astudiaethau pellach neu i lansio pobl ifanc i'w swydd lawn amser gyntaf. Beth sy'n newydd yng Nghymru? Mae cyfres newydd o gymwysterau TGAU wedi cael eu cynllunio'n benodol i ddiwallu anghenion dysgwyr yng Nghymru. Bydd y cymwysterau TGAU newydd tua'r un faint ac yn hygyrch i'r un ystod o fyfyrwyr a'i rhagflaenwyr. Bydd y cymwysterau TGAU newydd yng Nghymru wedi i graddio o A serenog i G o hyd, yn cynnwys mwy o waith asesu sy'n seiliedig ar aroliadau nag o'r blaen, yn defnyddio asesiadau diarholiad o hyd i brofi sgiliau ymarferol, bellach yn cynnwys 2 gymhwyster TGAU mathemateg, un o'r enw mathemateg a'r llall o'r enw mathemateg rhifedd, ar gael i'w hastudio yn Gymraeg neu'n Saesneg. Nid yw'r newidiadau hyn wedi effeithio ar werth cymwysterau TGAU yng Nghymru. Maent yn parhau i fod yn debyg i'r rheini a gymerir yn Lloegr a Gogledd Iwerddon. Beth yw safon IG a safon uwch? Safon uwch gyfrannol a safon uwch yw'r prif gymwysterau cyffredinol sy'n cael eu hastudio gan bobl ifanc rhwng 1 ar 15 a 4 ar 15 oed fel arfer. Maent yn darparu'r sail i dderbyn myfyrwyr i addysg uwch, hyfforddiant pellach neu gyflogaeth. Beth sy'n newydd yng Nghymru? Mae cyfres newydd o gymwysterau safon IG a safon uwch wedi cael eu chynllunio ar gyfer dysgwyr yng Nghymru, ac maent yr un faint, manwl gywirdeb a chludadwyedd ar rheini yn Lloegr a Gogledd Iwerddon, bod rhai newidiadau fel gyda chymwysterau TGAU. Mae nodweddion allweddol y cymwysterau safon IG a safon uwch newydd yng Nghymru fel y ganlyn. Mae cymwysterau safon uwch yn cynnwys unedau IG ac I2. Mae'r uned uwch gyfrannol yn gymhwyster annibynnol, sy'n cyfrannu 40% o gyfanswm marciau'r cymhwyster safon uwch cyflawn. Mae'r gofynion cynnwys yn debyg iawn i gymwysterau safon IG a safon uwch yn Lloegr, ond gan gynnwys safbwynt Cymreig fel sy'n briodol. Lle o bo'n briodol o ran y pwnc, caiff sgiliau ymarferol eu hasesu a byddant yn cyfrannu tuag at y radd derfynol. Gellir astudio rhain yn Gymraeg neu yn Saesneg. Mewn pynciau nad oes llawer yn ei hastudio, lle nad oes unrhyw gymwysterau TGAU a safon uwch penodol i Gymru, gall dysgwyr ddewis o'r cymwysterau TGAU a safon uwch a ddatblygwyd ar gyfer Lloegr. Ceir rhagor o wybodaeth ar wefan Cymwysterau Cymru.